D'Simone Beissel huet elo grad ganz gutt op de Punkt bruecht, Gëtt et Fäll, wou een eng Firma kann opmaachen, wou een net onbedéngt 12.000 Euro Kapital brauch? D'Äntwert ass ganz kloer Jo. Gëtt et awer eng Aktivitéit, wou ee mat engem Euro Kapital auskënnt? Do ass d'Äntwert genau esou kloer Neen. D'Chambre des Métiers huet dat an sengem Avis ganz gutt op de Punkt bruecht, andeem se gesot huet, et wier e Leurre. Well all Fournisseur kuckt natierlech, wat ass d'Kapitalisatioun vun där Gesellschaft, an all Bank verlaangt perséinlech Garantien. Et ass also an eisen Aen eng Illusioun, en Etiketteschwindel, wann ee seet, et géif een hei méiglech maachen, datt Mënschen sech eng Existenz opbauen mat engem Kapital vun engem Euro. Ech gi méi wäit, ech soen, et ass e Gimmick. Et gëtt hei virgespigelt, wéi wa Saache géifen einfach ginn, déi net einfach ginn. Jo, et ass wouer, elo hunn ech dann, fir esou eng SARL simplifiée ze grënnen, nëmmen nach Fraie vun 261 Euro. An am Projet de loi gëtt da gesot, eng normal SARL hätt Fraie vun 12.800 Euro. Wat natierlech komplett falsch ass, well dat Kapital vun 12.000 Euro, wat ech muss hunn an enger normaler SRL, kann ech jo verwenden. Ech verwenden dat, fir mäi Comptabel ze bezuelen, meng, mäi Conseil juridique, mäin éischte Loyer, meng éischt Pai vu mengem éischte Salarié, dat ass e Mindestloun vun jo dann awer 2.500 Euro mat de Charges sociales. Ech kann dat Kapital benotzen, dat ass net e Coût, mee dat ass Geld, wat der Gesellschaft zur Verfügung steet a wat fir si ka benotzt ginn. Da seet de Fränz Fayot, mir maachen d'Saachen elo méi schnell. Dat wier ganz gutt, wa mer et kinnte méi schnell maachen, mee et ass net méi schnell. Wisou? Well et gëtt verlaangt, datt dat heiten nëmme kënne Leit maachen, déi schonn eng Autorisation d'établissement hunn. Dat dauert méi wéi 24 Stonnen. De Kolleg Gloden huet mat Recht gesot, en Nottärsakt mécht een haut zu Lëtzebuerg, wann ee preparéiert ass an säi Certificat de blocage huet, bannent 24 Stonnen, villäicht bannent zwee Deeg, ganz bestëmmt bannent enger Woch. Eng Autorisation d'établissement hunn ech ganz bestëmmt net bannent enger Woch. Déi bürokratesch Hürd ass also vill méi schlëmm ewéi d'Dauer vum Nottärsakt. An da kënnt dat Schlëmmst, Mir limitéieren dat heiten op Leit, déi eng Autorisation de commerce brauchen. D'Kollegin Lorgé huet geschwat vu Konscht a Medien an et gouf ëmmer erëm de Fall zitéiert vum Webdesigner. Ma dat si Leit, déi brauche keng Autorisation de commerce. Dat sinn Activités purement civiles, intellectuelles, dat ass kee Commerce, déi sinn net soumis à autorisation d'établissement. Si kënnen tout au plus e Bréif kréie vum Ministère, datt se déi net brauchen, mee si kréien net eng Autorisatioun, well si brauche keng Autorisatioun. Dat heescht, all déi Leit, vun deenen Der hei schwätzt, kënne keng SARL simplifiée maachen. Dat ass Fakt. Wa mer wierklech wëlle simplifiéieren, ech si ganz d'accord, datt mer iwwert d'Héicht vum Kapital schwätzen, mee wa mer wierklech wëlle simplifiéieren, ma da komm mir schafen endlech déi onsäglech Autorisation d'établissement of, Ausser fir ganz speziell Beruffer natierlech, Handwierker, Architekten, all déi Beruffer, déi speziell reglementéiert sinn, Agences immobilièren, all déi Firmen, wou kann e Schued entstoe fir de Konsument, Konstruktiounsfirmen. Mee fir de Rescht, komm mir schafen déi Autorisation d'établissement of an da geet d'Grënnung vun enger Firma vill méi schnell, dann fördere mer den Entrepreneursgeescht an dann hu mer tatsächlech eppes gemaach, notamment och fir d'Start-uppen. An de Fränz Fayot huet gemengt, grad fir Start-uppe wier dat heiten e fantastescht Instrument. Hei ass dat eenzeg Gesetz, wat mer hei am Land hunn, wou mer d'Héicht vum Capital social no uewe limitéieren. A grad interessant Start-uppe brauche ganz bestëmmt méi wéi 12.000 Euro Kapital. Et ass also e Leurre, et ass en Etiketteschwindel, et ass e Gimmick vun der Gambia-Regierung an duerfir wäerte mir als adr dës Gesetz net matstëmmen.